ערשטע מאל וואס מען מאכט א live podcast. ווען די קינד גייט זיין פופצן יאר און ער גייט האבן א לאנגע pony, גייסטו קענען זאגן ידינו לא שפכו את הדם הזה? טאטע איז אהיים געקומען און די מאמע און ס'איז געגאנגען physical. ס'דא א טאטע, ס'דא א מאמע, זאלן זיי care נעמען פון די קינד, פארוואס לב לילד? ווען די קינד איז א יתום, וואלסטו אויך געזאגט די זעלבע זאך? די בחורים האבן געזאגט פאר די עלטערן גט'ן זיך, זאלן זיי נעמען א machine gun און ארויסשיסן אלע קינדער, נאכדעם זאלן זיי זיך גט'ן. איך בין אויפגעוואקסן אלס קינד, מיינע עלטערן האבן זיך געגט. ער deserve ט נישט קיין עסן, ער קומט נישט דא נישט קיין dormitory, איך וואש נישט זיינע וועש, ער זאל נישט אהיים קומען. ס' sound ווי א fake ע מעשה to be honest. Wow. קום ארויף. ווייל ער זאגט דאך ס'איז א novel story. דאס איז א עכטע מעשה און איך קען די בחור און איך האב עס אליינס וויפיל מיטגעמאכט. volunteers איז דא? ווי גרויס זענען די budgets? יעצט זעמיר יעצט זיבן יאר וואס אונז האמיר געעפענט לב לילד. איבער פופציג פערסענט פון די גיטין האבן טויט חרטה נאכן זיך גט'ן. זיי האבן קיינעם נישט אויף די וועלט. מענטשן וואס פארלאזן זיך אויף די organization אז מ'גייט זיך גט'ן, וואס טוט לב לילד צו אזעלכע מענטשן? אויב א מענטש גט זיך ווייל ס'איז דא לב לילד. ס'איז א זכיה צו זיין דא live, די ערשטע מאל וואס מ'מאכט א live podcast, און ברוך השם ס'איז ביי לב לילד. ס'איז אייביג געווען מיין חלום צו ברענגן אידישע entertainment live, so שכוח גרשון מענדל פארן עס finally מאכן געשען. ווארט א second פאר די גייסט צוריק אריין די episode ווייל כ'וויל רעדן וועגן אונזער prime time sponsor United רפואה Health Share, זיי זענען געווען אויף episode fifty six, און דער וואס האט אויסגעהערט די episode ווייסט אז זיי האבן גע save ט כלל ישראל מיט בערך 150 מיליאן דאלער, וואס האט געהאלפן save ן individual families אויף אזויפיל ווי 30,000 דאלער א יאר. אויב דו ווילסט אביסל פערספעקטיוו ווער United רפואה איז, אויב דו האסט א bill פון די האספיטאל וואס קאסט דיך 150,000 דאלער דארפסטו נאר באקומען איין חודש 15 דאלער פון 10,000 members און דיין bill איז covered. So א טאטע מאמע מיט פיר קינדער וואס איז א family פון זעקס צאלט נאר four ninety nine א חודש מיט ווייניגער איבריגע out of pocket medical expenses און קענסט נוצן יעדע דאקטער אדער האספיטאל אן זיין limited צו א selected network פון דאקטערס מיט הויכע reimbursement rates. So גיי רוף United רפואה היינט אויף nine one four nine zero eight three three zero zero אדער visit זייער website אויף United רפואה dot org צו זען אויב ס'איז א גוטע fit פאר דיך און דיין family און ביים mention ען לעיטעסט טאלקס אדער ווען דו לייגסט אריין די promo code לעיטעסט ביים אויפ sign ען גייסטו באקומען א הונדערט דאלער Visa gift card ביי דיין דריטע חודש membership. איך האב געטראפן גרשון מענדל, און כ'מעג זאגן וואו ס'איז געווען? נישט קיין סוד. ס'איז געווען אין מרחץ שוויץ אויף א דאנערשטאג נאכט מיין איך. אה, דאס ווייס איך נישט, כ'וואלט מסכים געווען, okay. און גרשון מענדל זאגט מיך, דו ווייסט וואס איז געשען? כ'וועל דיך פארציילן א מורא'דיגע story. עפעס א יונגל אדער א בחור האט געדארפט האבן פון איין מינוט צום צווייטן א הויז וואו אריינצוגיין, און כ'האב נישט געוואוסט וואס צו טון, פון איין מינוט צום צווייטן איינער דארף א הויז, קודם די ערשטע זאך איז מען דארף האבן א budget, ווייל אויב איינער גייט ארייננעמען אזא קינד דארף מען קענען באצאלן פאר דעם, האב איך אנגעהויבן זוכן מענטשן, אינמיטן bump איך אריין אין איינעם אדער איינעם אנגערופן, איך געדענק נישט די details exactly, און. יענער געפרעגט ווי סאך איז עס, זאגט ער דרייסיג טויזנט דאלער, יענער קוקט אים אן, דרייסיג טויזנט דאלער אריינצונעמען איינעם פאר א יאר? זאגט גרשון מענדל, אה, דו גלייבסט מיך נישט, okay, no problem, ווילסט אים ארייננעמען? דו ווילסט זען ווי סאך ס'קאסט? און יענער זאגט, א רגע, ס'קען זיין, לאמיך פרעגן מיין ווייב. יענער געגאנגען אנגערופן זיין ווייב, און ער איז צוריק געקומען צו גרשון מענדל, no problem, איך נעם אים אריין. די מעשה געשעט יעדן טאג, אבער וואס דא איז געשען אנדערש איז אז יענער האט אים אריינגענומען. לב לילד איז א organization וואס העלפט ארויס זייער שטארק קינדער וואס קומען פון גע'גט'ע עלטערן, און כ'דארף ענק נישט זאגן, ס'דא זייער אסאך מענטשן אויפן גאס וואס הייבן אן פרעגן, לב לילד, פארוואס exist עס? פארוואס טוען ענק דאס? ווער האט ענק געפרעגט? זייער controversial, מענטשן ווילן וויסן, פארוואס? וואס געסטו? So מיין ערשטע שאלה צו דיך גרשון מענדל איז, פארוואס איז דא אזא organization? זייער אסאך פרעגן, שטיי נישט, ס'איז דא א טאטע, ס'איז דא א מאמע, וואס, ווער, וואס מישטו, וואס דרייסטו, וואס, וואס טוען די אינגעלייט, באמת איז א valid question, ס'איז זייער א שטארקע קשיא, און די ענטפער איז, אונזער לב לילד replace ן נישט, און מען קען נישט replace ן א טאטע, מען קען נישט replace ן א מאמע, מען replace ט נישט קיין עלטערן, אונז זעמער דא ווען זאכן פאלן צווישן די cracks, די טאטע וויל זייער שטארק העלפן זיין זון, ער איז limited מאיזה סיבה שהיא, יעדער מיט א אנדערע reason צו ער קען נישט, מען לאזט אים נישט צו, צו ווייל ער איז אליין חתונה געהאט און ער קען שוין נישט. whatever, ער האט challenges וואס ער קען שוין נישט זיך אפגעבן, אדער די זעלבע זאך מיט א מאמע, א מאמע figure קענסטו נישט replace ן, וויפיל פרויען מען צושטעלן פאר א א יונגל צו פאר א מיידל זאל care נעמען shopping טראגן, ס'קען נישט replace ן א מאמע, אבער זאכן וואס פאלן צווישן וואס ביידע קענען נישט, דארט קומען אונז אריין, און ברוך השם איך קען זאגן אזוי, אונז שטייען מיר אונז זעמיר יעצט זיבן יאר, א שמיטה יאר, וואס אונז האמיר געעפנט לב לילד, און זיבן יאר אונז האמיר איבער 600, איך גיי גיין אראפ cut ן, ר' פנחס קען די עכטע numbers, די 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 ווי האלט מען יעצט ביי וויפיל תלמידים? אונז האמיר 650 קינדער, גרשון מענדל דו וואלסט געדארפט זאגן טויזנט. יעצט האמיר איבער זעקס איבער 650 קינדער, איך האב שוין דא אזוי. יעצט האמיר 650 קינדער דאס קומט אויס ווער ס'קען math אז אונז דארף מיר האבן דא בערך 1200 איבער צוועלף 1300 עלטערן וואס יעדער איינער איז און יעדער פון די 1300 עלטערן האבן עסקנים מיט רבנים וואס יעדער איינער איז איינער מיט אונז זעמער ברוך השם גוט מיט יעדן איינעם, ס'איז נישט דא קיין טאטע, נישט דא קיין מאמע, ס'האט די קינדער אין לב לילד, און איז דא איז א בא בטענה אז מ'פארשטייט אים נישט אז מ'וויל אים נישט העלפן, אונז זעמער גוט מיט יעדע עסקן, מיט יעדע ראש ישיבה, מיט יעדע מנהל, מיט יעדע בית דין, אלע רופן אונז, און פון ווען, אסאך מאל עלטערן קומען אן, ווער, אונטער וועמען שטייט די organization, ווער איז די רב פון די organization, זאג איך you know what? וואס א חילוק ווער די רב איז, ס'איז דא, יא אונז האמער אונזערע דעת תורות, אבער פרעג דיין ווי באלאנגסטו, באלאנגסט אין פאפא? פרעג דיין פאפא מנהל, פרעג די פאפא ראש ישיבה, פרעג די פאפא דיין, פרעג דיינע חברה וואס זיי זאגן אויף לב לילד, און אזוי זאלסטו זיך פירן, דו decide, איך גיי נישט זאגן פאר דיך צו איך בין גוט צו נישט, נוץ דיין הכשר, נוץ דיין דיינע עסקנים, ווער ווער זענען דיינע עסקנים? וועמען גייסטו? פרעג זיי וואס זיי זאגן. און ברוך השם, יעדער איינער ווייסט אז לב לילד איז נאר דא צו טון וואס מען דארף, און א פינטל מער וואס מען דארף נישט, אז מען step ט שוין אויף איינעמ'ס toes, זעמער אונז נישט דא. און דאס איז די תשובה אויף דיין שאלה וואס דו האסט מיר געפרעגט. Thank you, thank you. יעצט וויל מיך וויל איך אריבערגיין צו ר' פנחס ראזענבערג. ער איז אויכעט פון די גרינדערס פון לב לילד. רבי גרשון מענדל האט געענטפערט אז קינדער פאלן צווישן די cracks. כ'וויל וויסן אביסל מער, כ'וויל אביסל גראבן. כ'וויל וויסן למעשה, ס'דא א טאטע, ס'דא א מאמע, זאלן זיי care נעמען פון די קינד. פארוואס לב לילד? כ'האב זייער ליב די question, ווייל איך אליין שטויס מיך אויך זייער אסאך מאל אין די question. ס'מיינט צו זאגן מענטשן פילן אזוי ווי, ס'איז דאך דא א טאטע און ס'איז דא א מאמע, פארוואס נעמען זיי נישט care? און עס איז זייער א painful question וואס איך פיל פאר א privilege עס צו קענען ענטפערן. So basically, ס'דא א טאטע און ס'דא א מאמע. אבער לאמיר גיין, לאמיר אביסל אריינגיין אין זייער לעבן א מינוט. נישט ווייל אונז העלפן מיר זיי, אבער לאמיר פארשטיין אביסל פון וואו די קינדער קומען. האסט א טאטע מיט א מאמע, יעדער איינער, קיינער מיינט נישט קיין שלעכטס. זיי האבן געארבעט צען יאר אויף זייער marriage, זיי האבן אויסגעגעבן הונדערטער טויזענטער דאלערס צו save ן די marriage. לא עלינו ס'האט נישט געארבעט. So די די חברה זענען שוין אביסל לאמיר עס רופן burned out. זענען שוין בעלי חובות. און נאכדעם ליידער ס'קומט צו צו א מצב זיי גט'ן זיך, אונז זעמיר נישט מאשר קיין גיטין אבער דאס איז ליידער די מציאות וואס געשעט. און וואס געשעט איז. האסט א גרוש, ער איז יעצט busy מיט זיין אייגענע pain. האסט א גרושה, ביידע דארפן יעצט אליין ארויסנעמען apartments, ביידע דארפן זיך יעצט אליין אויסהאלטן, ביידע דארפן אליין אליין צאלן O and R bills, מען מאכט agreements, און די agreements זענען מינימאלע agreements מען דארף מאכן, און זיי פילן, זיי ארבעטן צו קענען באצאלן די agreements. די מציאות איז, די agreements collect נישט בכלל פאר גארנישט, ס' collect פאר ווי מען זאגט אפשר פאר האלב פון די rent פון די קינדער'ס מאמע, so וואס געשעהט איז אז די ארעמקייט וואס איז דא דארטן ביי די קינדער איז עד לב השמים, ס'איז דא ממש זעלטענע פעלער וואס ס'איז דא אביסל מער פרנסה, אבער בעצם די ארעמקייט דארט איז עד לב השמים, ס'מיינט צו זאגן אז דו האסט, כ'רעד שוין נישט, לאמיר גיין א step ווייטער, דער טאטע האט חתונה, די מאמע האט חתונה, דער טאטע דארף יעצט אויסהאלטן א נייע שטוב, און אדער זיין שלום בית זאל זיך אויסארבעטן, מוז ער באצאלן, מוז ער אויסהאלטן די נייע משפחה כבני מלכים. און ס'קומט למעשה ווען ס'קומט אזעלכע קלייניקייטן ווי א coat וואס ער דארף קויפן וואס איז נישט אויף די agreement, ער פילט באמת ווי ער איז choked, ער האט נישט קיין געלט, ער איז א שווערע בעל חוב, און במילא וואס געשעט איז, לאמיר אביסל. אביסל עס אריבערלייגן צו יתומים. ביי יתומים, יעדע יתום האט היינט אדער א life insurance אדער א קרן יתומים. און נאכדעם איז דא lined up organizations, יעדער איינער וויל שטיצן די אלמנה, יעדער איינער וויל שטיצן די קינדער, יעדע עושר וואס מאכט אפאר דאלער ווערט פריש פאר יתומים, ס'קומט צו די קינדער איז נישט דא גארנישט, zero! קיינער געט זיי נישט גארנישט, די ארעמקייט דארט איז ממש עד לב השמים, איז במילא וואס געשעט איז, זיי פאלן אזויפיל צווישן די cracks, די טאטע און די מאמע זענען נישט ביכ זענען פשוט נישט ביכולת זיי צו העלפן, financially און אסאך מאל physically, און נאכדעם איז דא, לאמיר אביסל אריינגיין וויאזוי די זאכן געשען, עס איז דא א טאטע נעבעך וואס איז וואס איז אפגעפארן און ער פליעט אוועק אין די אנדערע מדינות, ס'דא א מאמע וואס איז אפגעפארן, האסט אסאך מאל איז דא מענטשן נעבעך וואס האבן היינט שוואכע מוחות, זי געהאט א nervous breakdown זי קען באמת נישט care נעמען פון די קינדער, במילא די קינדער פאלן, זייער אסאך פון די קינדער פאלן אריין אין א פלאץ, צו financially, צו זייער stability life, צו בכלל זייער גאנצע לעבן פאלט אריין אין זייער א שרעקעדיגע פלאץ, און אונז זעמער דא זיכער צו מאכן אז יעדע קינד שטייגט אויס לשם ולתפארת. so לויט ווי איך האב פארשטאנען, זאג מיך אויב איך בין גערעכט, איז basically אז די עלטערן זענען אליין אין זייער אייגענע struggle און זיי קענען זיך נישט קיין עצה געבן אסאך מאל. און זיי מיינען באמת נישט קיין שלעכטס. און לאמיר זענען זאגן זיי אליין אין קענען pain. נישט נעמען קיין דזשאב אדער זיי קענען נישט ווייסט מיין זאכן געשען מיט זייער אייגענע life און ס'ווערט unstable, יעצט דארפן זיי care נעמען און זיכער מאכן אז די קינדער זענען אויך stable. לאמיר נאר איין point, אונזער חסידישע community, סתם צו פארשטיין, אונז געבן נישט קיין chance פאר א גרוש, ווען א גרוש ווערט א גרוש פליעט ער ארויס, ער ווערט נישט קען נישט זיין קיין מלמד, ער קען נישט זיין קיין מגיד שיעור, אסאך פון די זאכן פארלירט ער זיין opportunity צו קענען זיין, אפילו ביי דזשאבס איז עס אויך ווען מען זאגט איך גיי אים געבן ווייניגער, ער איז א גרוש, פארוואס? זאגסט אז מען קוקט אראפ א גרוש מער for some reason, און חוץ פון דעם קען ער איז ער unstable און יעצט דארף ער דארף זיך זארגן אליין ער גייט נאכאמאל חתונה האבן ער גייט ער האט א אייגענע שטוב יעצט א נייע שטוב צו support ן וואס געשעט איז אז דער קינד אזוי ווי ר' גרשון מענדל האט געזאגט פאלט צווישן די cracks און ער איז יעצט on זיי own ער דארף יעצט טרעפן א safe zone ווי צו זיין דארף פילן comfortable ער קומט אהיים ער דארף האבן ווי צו איך וויל וויסן אביסל יעצט אונז זעמיר דא live וואס געשעט יעצט אין די organization? וועלכע זאכן האסטו יעצט געהאט אויפן מינוט וואס איז געשען וואס דו קענסט פארציילן און ארויסברענגען צו די audience? נעכטן נאכט האט מיך א בחור אנגערופן, און דער בחור איז בערך 18 יאר, ער האט א חבר, וואס דער חבר איז איינער פון אונזערע בחורים, א צדיק פון א בחור, און ער גייט יעדע וואך עסן ביי עפעס א איד, שבת, איינער פון אונזערע לב לילד האט א הויז ערגעץ אין מאנסי, איז דא דארט א couple זיי own ען די הויז, אבער אונז האמער די, אונז האמער בעלות אויף די הויז וועם מען שיקט אהין פאר שבת, און דער בחור, איין בחור דער צדיק וואס גייט יעדע וואך, call ט מיך אן אז ער האט א חבר א 18 יעריגע בחור וואס האט נישט ווי צו זיין אויף שבת, ער זאל אהין גיין. נעכטן נאכט, so דאס איז געווען די שבת, נעכטן נאכט call ט מיך אן דער בחור, ער איז געווען די ערשטע מאל ביי אונז סוכות, דאס הייסט די 18 יעריגע בחור איז געווען די ערשטע מאל ביי אונזער פראגראם סוכות, ער call ט מיך אן דער בחור, און ער זאגט מיר איך וויל דיך באדאנקען, אז זאלסט וויסן, ס'איז געווען די ערשטע שבת אין מיין לעבן וואס כ'האב געפילט כ'האב א שבת'דיגע סעודה. ס'טוט מיר זייער שטארק וויי אז ביז די 18 יאר האב איך עס נישט געהאט, אבער איך בין געגאנגען אין די שטוב ווי איך בין געווען שבת. ווי? וועלכע שטוב? דאס איז א איד וואס זיצט ער זיצט מיר דא קעגן מיין פנים, ער הייסט ר' מיכאל דוב הערצאג. ווער? דא? Wow! מענטש מענטשן רופן אים בלשון חיבה מיכי. Wow, אפשר קומט ער ארויף און פארציילט וואס איז געשען או, א דארט. גוטע idea. מיכי. קענסט אים ארויפברענגען אויף stage וואס קען באשטיין? קום ארויף פאר א second די עולם זאל הערן. זאגסט אז ער געט אוועק זיין הויז פאר שבתים פאר לב לילד? האסט א mic אויפן שטענדער? וואו? קענסט אים געבן א פלאץ אדער שטיין ביי די שטענדער whatever דו ווילסט. קום צו די שטענדער. כח פון ארויפקומען. אדער געב איך אים א. כ'וויל נאר זאגן, דער בחור האט מיר געזאגט אז ס'איז געווען די ערשטע שבת וואס ער איז דארט געווען. ס'איז געווען די ערשטע שבת וואס ער איז דארט געווען. ער האט זיך גלייך געפילט, ער איז שוין געווען ביי פעטערס, מומע, זיידעס, באבעס, דארט האט ער געפילט ווי דאס איז זיין אייגענע פאמיליע. דאס די ווערטער האט ער מיר געזאגט. Wow! נעכטן האב איך נישט געמיינט איינצומיירענען. וואס איז די wow? וואס איז די wow? די קינדער נעבעך struggle ען ארום, זיי האבן נישט קיין הויז, אמאל אמאל שיקט מען נישט קיין בחורים, רוף איך אים אן, וואס גייט פאר, ווי זענען די בחורים? איך קען שוין נישט מאכן קיין סעודה אן די בחורים, די בחורים מאכן מיר מאכן מיין סעודה. אפאר יאר צוריק. אפאר יאר צוריק ווען פנחס האט מיך גערופן די ערשטע מאל זיך קען נעמען בחורים צו שבת, פרעג איך אים, עסן? זאגט ער מיר, עסן, שלאפן, פארברענגען. okay, לאמיר פרובירן. איך פלעג אמאל האבן בחורים פון ר' נתן יוסף מייזעלס ישיבה, פון שוין יארן צוריק, זיי האבן שוין אייניקלעך די וואס פלעגן עסן. האב איך אנגעהויבן צו נעמען בחורים, און די גמרא זאגט מען מיינט אז די בחור אז איך געב פאר די בחורים, די בחורים געבן פאר אונז. תשפ ו איז דא אזעלכע צובראכענע בחורים, די בחורים האבן געזאגט אז פאר די עלטערן גט'ן זיך זאלן זיי נעמען א machine gun און ארויסשיסן אלע קינדער, נאכדעם זאלן זיי זיך גט'ן, רחמנא ליצלן. די בחורים קומען אן, מען פארברענגט מיט זיי, אסאך מאל נעמט די סעודה דריי שעה, אסאך מאל פיר שעה, אסאך מאל פינף שעה, מען נעמט ארויס די אידישע זמירות און מען פארברענגט, געשמאקע בחורים, איך זאג אים אמת'דיג, איך האב הנאה פון יעדע בחור, די וואך האב איך געהאט צוויי בחורים, און אויך א couple וואס איז געווען ביי מיר אלס בחור און האט חתונה געהאט, ברוך השם, לשם ולתפארת, זיי קומען צו מיר, מען שפירט זיך ווי א אייגן קינד, ס'איז מורא'דיג, הנה מה נעים הנה מה טוב מה נעים שבת אחים גם יחד, מען קומט זיך צוזאמען מען פארברענגט, ס'איז ממש א שמחה שאין כדוגמתו, און אן לב לילד וואלטן די בחורים אוועקגעפאלן, זיי וואלטן, ס'וואלטן געווען פון זיי וואס זענען נישט געווען ערליך, ס'וואלט געווען פון זיי וואס וואלטן נישט געהאט וואס צו עסן, ס'וואלט געווען פון זיי, ס'איז דא בחורים וואס קומען צו מיר, זיי האבן, זיי האבן נישט א גאנצע וואך נישט געהאט קיין וועש געוואשן, איך מוז זאגן אגב ווען זיי זאגן ר' פנחס האט פארלוירן אביסל די קרעדיט ביי מיר. אפאר מאל רופט ער מיך אן, איך האב א בחור קענסט אים ארייננעמען? פרעג איך פון ווען ביז ווען? זאגט ער מיר פון פרייטאג ביז זונטאג. לעצטע וואך האב איך געהאט א בחור וואס איז געקומען פון פרייטאג ביז זונטאג ביז מאנטאג ביז דינסטאג ביז מיטוואך ביז דאנערשטאג. ער איז געבליבן דארטן און נעבעך האט נישט געהאט וואו צו גיין, זיין פעטער וויל נישט גיין. די בחורים איך זאג ענק, ווען נישט לב לילד וואלט געווען אויף די גאס רחמנא ליצלן. Wow wow wow. כ'האף מ'קען מיר פועל'ן דא אז כ'זאל צוריק באקומען קרעדיט. וואס? איך קען מיך נישט ערלויבן צו פארלירן די קרעדיט. כ'ווייס כ'האב אנגעזעצט די וואך, אבער. איז מיר נאר געבליבן צו ווינטשן דא די אייבערשטער העלפן אז די אלע וואס טוען פאר לב לילד, און ווער ס'קען זאל נעמען בחורים אריין צו זיי, ס'לעבט אויף די שטוב, ס'לעבט אויף די בחורים, ס'לעבט דורות, עד ביאת משיח צדקינו במהרה בימינו אמן. אמן, שכוח שכוח פארן ארויף קומען. Wow מעכי. Wow wow wow. מענטשן דארפן עס טאקע אנהייבן טון. Exactly. ס'דא אזוי סאך קינדער וואס דארפן דאס האבן, און אז א איד געבט זיך אזוי אוועק דאס צו טון, דאס איז א מורא'דיגע מורא'דיגע זכות. שכוח פארן ארויפקומען. יעצט וויל איך אביסל אריינגיין אין די נאמען לב לילד. לב לילד, גערשי מענדל, איז א עכטע גוטע נאמען פאר די organization. לב מיינט די הארץ פון יעדע קינד, און לב לילד איז די הארץ פון יעדע קינד, און יעדער איינער וואס איז involved אין די organization אדער הערט פון די organization אדער זעהט וואס די organization טוט, ווייסט אז לב לילד איז די נאמען פאר אזא organization און אז די הארץ גייט אריין אין יעדע נשמה. ווי קומט די נאמען לב לילד? וועמענס idea איז עס געווען? וואס איז די back story אויב ס'איז דא? די נאמען לב לילד, יא כ'גיי יא זאגן, די נאמען האט זיך געעפנט אומדירעקט, למעשה ווען איך האב מיך געטראפן מיט ר' פנחס ראזענבערג האט מיר אנגעהויבן צו ארבעטן אויף די אויף די זאך, איז געוועזן איינע פון די זאכן די קינדער האבן געבעטן אז זיי ווילן לערנען מוצאי שבת, סאו איין יונג האט מיך געבעטן איך וויל קומען צו קענען טראגן אין שול, נאך א יונג האט מיך געבעטן, און נאכדעם איז געווארן אזא גאנצע אה טראגסט אים, זענען נאך קומען, איך האב געטראכט צו מיך אריינקומען אין אין בית מדרש און האבן דארטן א תלמוד תורה מיט מיך, ס'האט דאך נישט געמאכט קיין sense, האב איך אנגעהויבן אפצוזאגן די קינדער, ס'האט מיר אבער געבאדערט, ווייסט, אזוי ווי די קינדער דארפן עס, דעמאלטס איז מיר אויפגעקומען די געדאנק, אפשר מאכט מען א private מוצאי שבת, רופן יונגעלייט זאלן לערנען, private אבות ובנים program, ווי איך עס מאכן, איך האב געקאלט יעדע שול, יעדע שול האט א אייגענע אבות ובנים, דעמאלטס איז געגאנגען צו א גביר אינדערהיים, איך האב אים געבעטן צו ער קען, ער האט א basement, צו ער קען כ'האב איך האב קינדער וואס האבן נישט קיין עלטערן מיט וועמען צו לערנען, און צו זיי קענען זיי ארייננעמען. האט ער געזאגט, יא, sure, קום אריבער, ער איז געווען זייער העפליך, אונז זענען אריבערגעגאנגען איך מיט פנחס, און אינמיטן אזוי פרעגט ער, וועלכע קינדער, וועלכע קינדער האסטו, וועלכע, הייבט ער אן אויסצורעכענען, ער איז נישט קיין יתום, זאגט ער, נישט קיין יתום, איך האב נישט געזאגט זיי האבן יתומים, איך האב געמיינט דו האסט יתומים. ווער דער וואס האט געוואלט דער ארייננעמען? גביר זאגט, כ'האב געמיינט ס'איז יתומים. זאגט ער, זאגט ר' פנחס, ניין, דאס איז לעבעדיגע יתומים, ס'איז קינדער וואס האבן נישט. אה, ער איז געווארן קאלט צו די גאנצע זאך. איך געדענק דעמאלטס, פאר א וואך צייט האב איך געדארפט, דארט איז געגאנגען ממש פייער צווישן אים און ר' פנחס. זיי האבן נישט געוואלט ארייננעמען? ער האט נישט געוואלט אריין, כ'האב געמיינט ס'איז יסורים סתם פאר אנדערע קינדער, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט, איך בין ready פאר עס. אז ס'איז גע'גט'ע קינדער, לאמיך יא, אפ. כ'האב געמיינט מ'רעדט פון. האט א טאטע, האט א טאטע. האט א טאטע, איז וואס, איך פארשטיי נישט, וואס דארף איך געבן מיין basement? שוין. און דעמאלטס, ר' פנחס איז געווען דעמאלטס, ער דאס האט נישט געוואלט הערן, דאס האט אלע יארן געוואוסט אז ווייל יסורים נעמט מען care און די קינדער זענען אונטער די אונטער די carpet, האט ער עס באקומען נאכאמאל, ווייסט איינער אזוי ווארעם העפליך קום לאמיר העלפן, און נאכדעם boom out. און די next מאל געגאנגען צו נאך א יונגערמאן, און זיי האבן געזאגט אונז האבן קינדער דאס, פרעגט ער, פארשטיי נישט ווער זענט, ווי קומט מען האט קינדער, ווער זענט עטץ? זאגט גארנישט אפאר יונגעלייט וואס זיצן, עס איז נישט אריין אין קאפ, דעמאלטס האב איך געגעבן א זאג, יא ס'איז א, ער פרעגט ס'איז עפעס א organization, ס'האט עפעס א נאמען, ווער ווער, איך דארף מיך אינטערעסירן, דעמאלטס האב איך געגעבן א ווארף ארויס, ס'איז לב לילד. Wow. און דעמאלטס האב איך געגעבן א זאג, און דעמאלטס האט ער אונז אריינגעלאזט, לב לילד, איך האב קיינמאל נישט געהערט פון די organization, okay געגאנגען, און אריין. so ס'איז געווען אזוי, מ'האט עס אינצווישן שוין געוואלט אפאר מאל טוישן, די עכטע אמת, איך האב דעמאלטס געגעבן א שיס, און מ'האט עס געוואלט טוישן, ווייל למעשה ילד איז א יונגל, צו האבן בחורים, צו האבן מיידלעך, זיי האבן געטראכט ס'איז מער א general נאמען, אבער יעדע נאמען וואס מ'האט געטראכט, מ'האט געטראכט לאמיר זאגן חזקני, עפעס אזא מין general, האט מען געטראכט נאכדעם, מיר זאגן חזקני, וואס איז חזקני? פאר גע'גט'ע, מ'וועט אנהייבן צו call ן טאטעס מאמעס, דו דו טוסט פאר גע'גט'ע, דו ווילסט מאכן שלום בית? sound ווי א משה גאלדמאן tape by the האט way, מען but okay. געדארפט, האט מען געדארפט, ניין כ'זאג מ'האט געטראכט אלע מיני, ביז מ'האט געדארפט מאכן עפעס specific פארשטיין ס'איז די קינד, זעמער נישט פאר די subject פון גיטין. פון די עלטערן זייט. יא פון די עלטערן זייט זעמער דא, וועגן דעם איז מען געבליבן מיט די נאמען לב לילד, און דאס איז שוין היינט גייט מען עס שוין נישט טוישן ווייל דאס איז שוין הונדערטער וואלונטירן פאר לב לילד קען איך נישט פלוצלינג זאגן זיי זענען נישט פאר לב לילד. יא, אבער דאס איז די behind the scene פון די נאמען. Wow. ס'דא any מעשות וואס שטייען ארויס וואס דו טראכסט ס'וואלט געווען אינטערעסאנט צו הערן? די עכטע גוטע מעשות קען מען קיינמאל נישט זאגן. ווייל אפילו די איך לעב עס איבער, טראכט איך אויך איך לעב יעצט מיט א novel story, אבער לאמיר דיר זאגן אזוי, עס איז געוועזן, עס איז געווען מעשות וואס אונז פיל מיר ווען בחורים שטעלן זיך אויף שבת און זיי רעדן, דו זעסט א געשמאקע בחור full of juice, געשמאק, לעכטיג, און ס'קוקט אויס אלעס קלאפט, און ער הייבט אן פארציילן, און דו ווערסט, יעדער קוקט זיך ארום, is this for real? איך געדענק א בחור האט פארציילט איינמאל שבת, ער האט געזאגט איך וויל ענק עפעס זאגן, ער האט גערעדט צו די בחורים בתור בחור, נישט עס גייט נישט קיין דרשות, דארט גייט, ער האט געוואלט צוקומען צו א point, מען רעדט זיך אויס דארט, מען גייט אהיים פון דעם שבת dizzy, איך מיין איך געדענק ר' מאיר אלי' גאלדבערגער איז נישט דא יעצט, ער איז געקומען די ערשטע מאל מיטהאלטן, ער זאגט אלץ איך ווייס טוט זיך אין לב לילד, איך האלט דיך מיט, ער drive ט קינדער, ער האט געהאלפן עפענען אין קרית יואל, ער איז א שטארקע דאס, זאגט ער, זאגט ער אמאל, איך ווייס ווען ס'איז נאכנישט געווען קיין שבת, יעצט איז. Imagine, ער געווען די ערשטע מאל שבת, שבת צופרי נאך קידוש, זאגט ער, מיין מח פארדרייט עס נישט, איך קען עס נישט, איך קען plain, איך דארף therapy. כ'געדענק א בחור האט געזאגט די מעשה, געדענק איך איז געווען מורא'דיג, א בחור האט פארציילט אזוי, ער איז די עלטסטע קינד פון ער געווען 12 יאר, יעדע וואך שבת איז געגאנגען מכות רצח אינדערהיים, טאטע איז אהיים געקומען און די מאמע און ס'איז געגאנגען physical, און ווען ס'איז געגאנגען physical ביי די סעודה איז אלע קינדער אנגעהויבן ס'האט אנגעהויבן צו גיין אויף יעדער האט געליטן, און ער האט געפילט אן אחריות אויף די יונגערע געשוויסטער זיי צו protect ן, so ער איז געגאנגען אהיים האט זיך אריינגעשטעלט צווישן די טאטע און די מאמע צו האלטן סדר אז watch שיס be careful, און וואס איז געשען? ביידע פלעגן אים צומזיקן, און ס'איז געווען וואך איין, מיש דיך נישט אריין, גיי ארויס, ווייסט, און עס איז געווען וואך איין וואך אויס, איין שבת האט ער מחליט געווען ער קומט מער נישט אהיים, ער איז געוועזן 12 יאר, זאגט ער איז געווען 12 יאר, 13 יאר? 12 יאר מיין איך, 12 יעריג אינגל, 12 יאר, נאך פאר די בר מצוה, און ער זאגט אז ער קומט נישט אהיים, געענדיגט דאווענען, ער האט זיך אריינגעשפארט אין די אוצר הספרים דארט, ער האט געווארט יעדער זאל ארויסגיין, יעדער איז ארויסגעגאנגען און געבליבן זיצן, עס איז געווען א זומער שבת, ער איז געבליבן ביז צוויי ביינאכט איז ער געבליבן, ער האט געוואוסט זיכער אז צוויי ביינאכט און יעצט איז שוין, יעדער דארף שוין לפי די חשבון נישט זיין אויף, ער איז אהיים געקומען, ער קומט אהיים, ער גייט אריין אין קאך, ער נעמט ארויס פון פרידזשידער א grape juice, מיט א cup, ער מאכט זיך קידוש, ער זיצט אין dining room, זיין שוועסטער קומט ארויס, זיין יונגערע שוועסטער, א יאר יונגער פון אים, און זאגט, יואלי ביסט א רשע, בין דיר נישט מוחל, ביסט א חיה רעה, איך קען וויסן וואס דו האסט געטון? וואס האב איך געטון? וואו ביסטו געווען? וואס איז דיינע ביזנעס וואו איך בין געווען? וואס הייסט ווי ביסטו געווען יעצט? איך האב געמיינט ס'איז א אטאקע, וואס כ'מיין, זאגט ער, וואס וואס איז דיר א חילוק ווי איך בין געווען? זי נעמט זיך וויינען, דו ביסט נישט דא געווען? און איך האב געדארפט יעצט care נעמען? דו ווייסט ווי איך האב צוזאמגעכאפט? אויף וועמענס אחריות האסטו מיך איבערגעלאזט דא? און ס'איז געווען די ערשטע מאל וואס ער מיט זיין שוועסטער האבן זיך געעפנט, זיי האבן קיינמאל נישט גערעדט, די subject געווען אזוי ווי די elephant אין די room, און ער האט געזאגט, ער האט געזאגט פאר די שוועסטער אז, האבן אנגעהויבן צו רעדן, וואס קען מען טון, זאגט ער, וואס זאל איך טון, איך קען נישט מער, איך, דו זעסט איך גייט פאר, איך יאג אפ פון דא, האט זי געזאגט, יאגסט אפ, נעם מיך מיט. לאמיר גיין, זיי האבן אנגעהויבן צו פלאנען וואס זיי קענען טון צו נעמען די situation אין די האנט אריין, מ'גייט רעדן צו טאטי, מ'גייט רעדן צו מאמי, מ'גייט מ'גייט מאכן, ס'האט געדויערט ביז פינף פארטאגס, ס'איז געווען פינף פארטאגס זיי געגאנגען שלאפן, איין זאך, זיי האבן נאכנישט געהאט קיין פלאן, זיי רעדן פון א 12 יעריגע יונגל מיט א 11 יעריגע מיידל, זיי האבן געזאגט אזוי, די שוועסטער האבן געזאגט, יואל איך ווייס נישט וואס דו גייסט דא טון, אבער איין זאך, whatever דו טוסט, נעמסטו מיך מיט, דו מאכסט נישט קיין שום פלאן אן מיך, און ער האט צוגעזאגט פאר די שוועסטער, איך זאג דיך, איך איך דיך גיי איך פארטיידיגן, כ'קען נישט נעמען אחריות אויף יעדן איינעם. למעשה זאגט ער יעדע זאגט ער פאר די בחורים, since then קום איך אהיים יעדע איינציגסטע וואך, זיי האבן זיך שוין אינצווישן גע'גט, עס איז שוין און ער איז שוין א גרויסער בחור, ער איז שוין ישיבה גדולה, ער זארגט זיך פאר זיינע יונגערע ברידערס אריינצוגיין אין ישיבה, זאגט ער אזוי, ס'איז געווען איין שבת, ער זאגט ס'איז זייער שווער, אבער ס'איז געווען איין שבת וואס איז געגאנגען אויכעט heavy מכות, און ס'איז געווען ממש, און ער איז ממש געליגן מ'האט אים געדארפט אריינגיין אין א אנדערע צימער, קיצור איך גיי נישט אריינגיין אין די graphic חלק פון דעם, זאגט ער ס'איז געווארן ביינאכט צופרי, זיין שוועסטער שטייט ביי זיין בעט, זיין שוועסטער, מיין שוועסטער זאגט מיך שכוח, שכוח פארן בלייבן דא, און ער זאגט, בחורים, די שכוח וואס מיין שוועסטער האט מיך געגעבן, האלט מיך ביז יעצט. איך זאג ענק, עטס זענטס די גרויסע בחורים, מ'רעדט דא צו ישיבה גדולה, עטס האטס אן אחריות פאר ענקער יונגערע שוועסטערס, זיי האבן נישט קיינעם, אונז ליידן מיר, אבער let's do it. כ'דענק די מעשה, עס איז מיר אזוי, איך טראכט, פרעגסט מיר א מעשה, עס איז נישט צום גלייבן, איך דענק א בחור האט זיך אויפגעשטעלט דארטן, און ער זאגט, אינמיטן שבת, און ער איז עכט א געשמאקע בא'טעמ'טע בחור, ער געבט א שיס אויס אינמיטן, ר' בערל טויב האט גערעדט, ער געבט א שריי אריין, יא! ער האט גערעדט חיזוק, זאגט ער, יעדע זאך קען מען איבערלעבן, אלעס ווערט גוט, נישטא קיין זאך וואס מען קען נישט פאררעכטן, אפילו מען האט פארפאסט, מען קען עס, זאגט ער, איך בין זעכצן א האלב יאר, איך האב נאכנישט געהאט קיין בר מצוה. מיין טאטע האט מיך געשיקט פון לאנדאן מיט א one way ticket צו מיין טאטע פאר א חתונה, מען האט מיר געזאגט אז אז גייסט פאר די חתונה פאר א וואך, נאך א וואך איך דארף צוריק קומען, גארנישט געווארן, איך האב איבערגעלאזט, איך האב מיך נישט געזעגנט פון מיינע חברים, איך האב מיך נישט געזעגנט פון די בחורים, און מיינע cousins, איך האב דאך פול מיט cousins, מען האט מיך א גאנצע צייט געזאגט ביי די בר מצוה קומט א ריזיגע בר מצוה, נישט ווען איך האב גע call ט, מיר געזאגט מען גרייט אן פאר דיר א בר מצוה און דאס איז געווען, איך בין צוועלף א האלב יאר. וואס צוריק צו פארן צו זיין original פלאץ? וואס? צוריק צו פארן? ס'קומט א ריזיגע בר מצוה, צוריק קומען דעמאלטס וועט זיין אלעס. ס'איז געוועזן, ער האט געזאגט פאר אלע זיינע חברים, מ'האט א בר מצוה אין לאנדאן. ער קומט אן צו די וואך פאר די בר מצוה, הייבט ער פרעגן זיך נישט געמאכט קיין tickets, מ'האט אנגעהויבן ארומצוחישן. ער זאגט כ'האב מיך נישט געקענט באווייזן די פנים אין חדר, יעדער האט געוואוסט איך פאר אויף לאנדאן פאר א בר מצוה. ער זאגט ער האט זיך אריינגעלייגט אין בעט און נישט ארויסגעגאנגען פון די היים פאר צוויי וואכן, פון דארט איז ער געגאנגען אין קעמפ, ס'איז געווען זומער, נאך קעמפ איז ער צוריק געקומען און געזאגט פאר אלע בחורים, ער איז געווען אין לאנדאן, פאר אלע זיין פאר זיין כיתה, און זאגט ער, זאגסט מ'קען אלעס fix ן, איך האב נישט געהאט קיין בר מצוה, דאס איז א זאך וואס איך בין נישט מוחל קיין איין טאג נישט, ווען קען מען דאס fix ן? און ס'איז, דו שטייסט דארטן, דו האלטסט דאס מיט, און כ'דענק נאך א episode, א בחור האט זיך אויפגעשטעלט, וואס פונקטליך, דו ווילסט פארציילן? וואס? פארצייל דו די מעשה. ס'איז געווען, איך קען פארציילן דא, איך האב בערך צוואנציג בענדער פון מעשות, success stories, terrible stories, איך גיי פארציילן איין מעשה, ס'איז נישט געשען ממש לעצטנס, ס'איז געשען אפאר יאר צוריק, כ'וויל אבער פארציילן די מעשה ווייל מענטשן גייען עס זעהן, און כ'וויל מענטשן זאלן פארשטיין אביסל וואס די קינדער מאכן מיט. ס'איז געווען איינע פון די קינדער וואס זענען געקומען צו די program, און זיי האבן געזאגט פאר די דירעקטאר צו פאר volunteer אז אונז האמיר א יונגל אינדערהיים וואס קיינער דארף אים נישט, ער האט נאכנישט קיין חדר, איך בין allergic צו הערן אזעלכע זאכן, און מ'האט אנגעפאנגען זיך אריינצולייגן אין דעם, וואס קען מען דא טון, דער יונגל איז געווען פינף יאר אלט. כ'האב אנגערופן די מאמע, כ'האב איר געפרעגט וואס גייט פאר, האט זי געזאגט אז דער חדר וויל נישט אננעמען די קינד, זי האט שוין פינף קינדער אין די מוסד, זיי מאכן געווען אז ביי די קינד ווילן זיי נישט אננעמען די קינד, און. און זי האט שוין א פלאן, זי זעט אז קיינער וויל איר anyway נישט העלפן, זי פלאנט צו שיקן די קינד אין אריים חדר, אויב איינער ווייסט נישט וואס ס'מיינט, ס'איז basically פאר special needs, דארט באקומט מען עס פאר free. און איך האב אנגעפאנגען צו טראכטן אפשר די קינד א פראבלעם, כ'האב געמאכט אביסל מיין research, כ'האב געהערט מ'רעדט דא פון א געהעריגע געזונטע קינד עס פעלט נישט גארנישט, ער איז פינף יאר אלט און קיינער ברויך אים נישט, האב איך אנגעפאנגען צו גיין די מוסד, וואס קען מען דא טון, מ'איז געזעצן מיט די מנהל, מ'איז געזעצן מיט די ועד הרוחני, basically וואס זיי האבן געזאגט איז, אין יענע פאל איז געווען די טאטע האט נישט געזען די קינדער, און דארט איז געווען א ריזיגע שכר לימוד balance פון אכציג טויזנט דאלער פאר די ערשטע פינף קינדער, און די מאמע איז פון א צווייטע חסידות, זיי האבן געטענה'ט אונז האבן געטון אונזער share, די צווייטע חסידות זאל נעמען די איין קינד. למעשה איך האב דאך געוואוסט פון וואס מען האנדלט דא, דאס איז איין זאך, און נאכדעם די די מאמע דארט איז געווען אביסל א שווערע פרוי, די באבע, זיי האבן געמאכט אביסל צרות פאר די מוסד, נישט געגעבן קיין הילף. שוין, איך האב אנגעפאנגען צו קייען דארט שטרוי, מען האט גערעדט, מען האט געזאגט למעשה דאס זענען זיינע קינדער, איך געדענק איך האב אפילו גענומען דעם טאטן זאל מיטקומען מיט מיר, אונז האבן געזעצן ביי א meeting מיט די ועד הרוחני, און דער ועד הרוחני זאגט פארן טאטן, איך האב געווינטשן די טאטע אז דאס איז דיין קינד, אז ער גייט נישט יעצט אריין אין א חדר, איין טאג גייט די קינד זיין א געלונגענע יונגל, ער וועט קומען צו דיר מערצעשעם, אבער לאמיר צוזאמען ארבעטן די קינד זאל אריינגיין. זאגט דער פון די הנהלה, זאגט פאר דעם טאטן, דו זעסט דאך אים anyway נישט. איך טראכט צו מיר, שומו שמים, די דו זאגסט פאר פאר דעם טאטן, דו זעסט אים נישט, במילא זאל וואס יעצט געשען מיט אים? שוין, אזוי איז מען געגאנגען ווייטער, ביז אונז זעמיר געגאנגען צום רב פון די קהילה, און דער רב האט אויך געזאגט די זעלבע זאך, אז אונז האבן שוין אונזער share. האב איך אים דעמאלטס געפרעגט, ווען די קינד גייט זיין פופצן יאר און ער גייט האבן א לאנגע pony, גייסטו קענען זאגן ידינו לא שפכו את הדם הזה? און ווען די קינד איז א יתום, וואלסטו אויך געזאגט די זעלבע זאך? איך דערמאן מיך וועגן א יתום, איך האב לעצטנס א איינעם וואס איך בין באקאנט מיט אים. די ארי הקדוש איז דער וואס האט צוזאמגעשטעלט די וועלט בארימטע חק. יואלי, וואס איז די מורא'דיגקייט פון חק און וואס איז עס צוזאמגעשטעלט פון? ס'איז מורא'דיג ווען מ'לערנט אזוי יעדן טאג תורה, נביאים, כתובים, משנה, גמרא, זוהר, הלכה און מוסר. Exactly. אז א מענטש זאל קענען cover ן יעדן טאג זיין לימודים אזוי ווי ס'ווערט שוין געברענגט אין גמרא. דער שינאווער רב זאגט אז ס'איז א סגולה אויף פרנסה, דער טריסקער מגיד זאגט אז ווען מ'לערנט חק געבט עס עסן פאר די שכינה און מ'איז זוכה צו רחמים. און אסאך פון די תלמידי בעל שם האבן זייער מקפיד געווען צו לערנען יעדן טאג חק, און אפילו די היינטיגע גרויסע רבנים מאכן זיכער צו לערנען חק יעדן איינציגסטע טאג. איך האב אנגעהויבן לערנען חק בערך זעקס זיבן יאר צוריק ווען כ'האב געקויפט די מפעל החק set וואס זיי האבן reintroduced חק צו כלל ישראל און היינט איז אפילו דא די אידישע set. לעצטנס האב איך מיך מחזק געווען כ'האב זיך צוריקגעכאפט ווייל כ'האב געזען אז יואלי לעבאוויטש האט אנגעהויבן געבן א טעגליכע שיעור אויף חק, וואס איז שענער און בעסער ווען א natural entertainer וואס האט אין זיך אסאך טאלאנט און humor געבט אויס זיין גאנצע energy פאר תורה. יואלי, וועלכע platforms קען מען עס watch ן אויף? אויף Spotify, חק לר' יואל לייג אריין, אויף בתורה dot com, אויף אידיש twenty four, וכו' וכו', מען קען עס ארומקוקן אויף Apple Music, און אויף WhatsApp איז דא groups, שוין דריי groups דא, וואס באקומסט אריין אין דיין טאש א MP3 מיט א PDF, און דו קענסט יעדן טאג זען אלע links וואס מען דארף האבן פון דעם אויכעט, עטס קענטס זיך ביישטייערן אויף די link דא, קוקטס אראפ דא און דא און דא און און דא. עולם, איז עס געשמאק צו לערנען חק? Amazing! עזרא, ווי גייסטו? גיי כאפן פיש! שפאצירנדיג אזוי behind די הערליכע waterfalls און ארייננעמען די beautiful נפלאות הבורא, וואונדער איך מיך, פארוואס זענען נישט דא מער מענטשן וואס פארן ארום די וועלט? ס'איז דא בעלי בתים וואס ווייסן אז זיי קענען hire ן א full time remote employee פון פיליפינס אדער Dominican Republic פאר נאר זיבן דאלער א שעה, יא דו הערסט גוט, א remote employee וואס ארבעט פון nine to five אין דיין time zone פאר נאר 280 דאלער א וואך, פון א bookkeeper צו א customer service, א architect, א photo editor, Amazon specialist, אדער any kind of ארבעט. זיי זענען experienced און קענען פיינע ענגליש, no hidden fees און no locked in contract. אויב דו ווילסט אויך זיין אזוי ווי די בעלי בתים וואס שפארן זיך געלט און האבן מער צייט צו גיין explore ן די וועלט, call Hiring for Less eight four five six eight two zero nine nine zero אדער click די link אין די description. זייער א געלונגענע עלטערע בחור האט ער מיר פונקט יעצט געזאגט אז ער קומט פון א געגעטע שטוב, און ער האט געוואוינט ביי זיין טאטע. זיין טאטע איז געווען זיין בעסטע מענטש אין זיין לעבן. זיין מאמע איז נעבעך אפגעפארן, און ער האט געוואוינט ביי זיין טאטע. האט ער מיר פארציילט, ליידער, זיין טאטע איז אוועק פאר פינף יאר צוריק. ס'מיינט צו זאגן די נענטסטע מענטש אין זיין לעבן איז אוועק. ער איז געווארן א יתום. ער איז געווען באמת נאנט מיט זיין טאטע. זאגט ער מיר, זאלסט וויסן איין זאך, איך בין געווארן א יתום. כ'האב אויפגעשיינט! כ'לעב אויף די וועלט! כ'בין א מענטש צווישן מענטשן! ווי שטארק ס'טוט מיך וויי אז כ'בין געווארן א יתום, כ'האב פארלוירן די נענטסטע מענטש פון מיין לעבן, ווייס איך אבער צו appreciate ן אז לכבוד דעם בין איך געווארן א יתום, און ער האט מיר געזאגט איינמאל האט ער מיר געזאגט די ווערטער, ווען איך ווער נישט דעמאלטס קיין יתום, ווייס איך נישט צו איך וואלט דא היינט געשטאנען. Wow, דא קומט אריין א צעטל אז מ'יאגט זיך, מ'דארף cut ן די דאס. לאמיר געבן א ענדיג די מעשה. נו. על כל פנים, למעשה האט די מוסד מסכים געווען אריינצונעמען די קינד. די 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 רב האט מסכים געווען, מ'האט געדארפט נעמען א לויער זאל אונטערשרייבן די מאמע, מ'האט געדארפט דינגען א לויער פאר געלט, און שפעטער ווען מ'איז צוריק געקומען צו די גשמיות האבן זיי געזאגט אז זיי דארפן פאר די קינד שכר לימוד, מ'האט דעמאלטס געדארפט אראפלייגן 25,000 דאלער, איך פארצייל די מעשה, איך האב איך האב היינטיגע מעשות אויך, איך פארצייל די מעשה ווייל די מעשה איז געשען בערך פאר 4 יאר צוריק, די קינד לערנט אין חדר, איך האב געדארפט אונטערשרייבן אז any help וואס מ'גייט דארפן האבן, גייען מיר אונז צושטעלן. אונז שטעלן מיר גראדע צו פאר די שוועסטערס פון די יונגל. זיי האבן נישט געוואלט ארייננעמען די קינד וועגן help, די קינד האט קיינמאל נישט געדארפט קיין help, ער איז א top student אין קלאס שוין פאר די לעצטע 4 יאר. Wow! Wow! איך האב א בחור וואס האט זיך אויפגעשטעלט און ער האט גערעדט צו די בחורים און ער האט געזאגט אזוי, דו רעדסט קוקסט אים אן זעסט א געשמאקער בחור, זאגט ער פאר די בחורים, איך איך בין געוועזן 8 יאר אלט ווען איין טאג איז מיין טאטע נישט אהיים געקומען פון די היים, איך ווייס ביז היינט נישט פארוואס, מען האט מיך גארנישט געזאגט. ער האט געהאט צוויי עלטערע, א שוועסטער מיט א ברודער עלטער זיך, זיי פלעגן רעדן צווישן זיך, ס'איז געווען א גרויסע distance צווישן אים און זיין, ער איז קיינמאל נישט געוועזן אין די conversation, א 8 יעריג יונגל, טאטע נישט אהיים געקומען, נאך אפאר חדשים, די מאמע זאגט אז מען מופט, מען מופט אויף מאנטריאל. Okay, זי גייט גיין קודם אנגרייטן, און די די קינדער וועלן נאכקומען. ער מופט אויף מאנטריאל, ער קומט אן צו הויז, אה, ס'איז דא א טאטע מיט נאך צוויי קינדער דארט. נאכאמאל חתונה געהאט? נאך, זי האט נאכאמאל חתונה געהאט, מ'האט אים גארנישט געזאגט. נישט געפילט פאר וויכטיג, מ'דארף אים update ן וואס דא גייט פאר, א 8 יעריג אינגל איז עס okay. און ער קומט אן, ער זעט ברידערס, דאס, ער איז שוין געווארן צומישט, מ'האט אים געטוישט זיין נאמען, הייבט אן א נייע חדר, א נייע הויז, נייע נאמען, און פריש. נאך אפאר חדשים זעט ער אז די צוויי ברידער זענען נישט דא, זענען מער קומען נישט אהיים, וואס גייט פאר? טאטע איז אויך נישט דא. איז עס געוואר געווארן פון פון זען די מציאות איז ער געוואר געווארן okay. א צוויי יאר שפעטער, 10 יאר אלט, מען מופט אויף לאנד אויף מאנטשעסטער, קומט ער אויף מאנטשעסטער, אוי טחו. א טאטע, נאך א נאמען, נייע חדר, נייע אלעס, identity, די מח spin ט, נאך אפאר חדשים, זיי ווייטער צוטיילט, די שוועסטער איז געווארן א כלה, די ברודער איז שוין געווען חתונה געהאט פארדעם, אבער ער פארציילט אז זייט די שוועסטער איז געווארן א כלה קיין לעיקוואוד, געווארן קיין לעיקוואוד, איז ער געבליבן אליין מיט די מאמע. די מאמע decided אז זי גייט נישט בלייבן אליין אין לעיקוואוד, זי איז געקומען אויכעט מופן קיין לעיקוואוד. זי גייט נישט בלייבן אליין אין מאנטשעסטער. זי גייט קומען קיין לעיקוואוד. זי קומט אן קיין לעיקוואוד, אויכעט הייבט זיך אן פריש, נייע חדרים, נייע ביז ועד המוסדות און ביז דאס. די פערדע מאל שוין. ער איז שוין געוועזן אבער 12 יאר אלט, און ער איז געווארן די מאמע'ס דארף care נעמען פון די מאמע. חיים גיי, חיים גיי אין גראסערי, גיי קויף איין. כ'האב נישט קיין געלט. So וואס גייט, מ'גייט דא שטארבן? דו ווילסט אונז זאל מיר שטארבן פון, גיי קויף איין. call דיין טאטע. כ'ווייס נישט, דו האסט זיידעס? call דיינע זיידעס. און אלעס איז געגאנגען, איז געווארן, די sink איז צובראכן. חיים, די ס'גיסט וואסער. So וואס, וואס הייסט וואס? דו ווילסט זאל ווערן א flood? פארשטיי דיך, ווי דיין שכל? דו ווילסט זאל ווערן א flood? און ער איז געווארן, די מאמע דארף גיין צום דאקטער, חיים, ערלעדיג מיר א וועג צו די דאקטער. און ער איז געווארן ממש די slave פון די מחזור גיי זאך, דער בחור האט פארציילט דארטן. ס'sound ווי א fake ע מעשה to be honest, איינער וואס האט חתונה דריי מאל קודם און דאס און נאכדעם פנחס, כ'מיין דו האסט נאך גארנישט געהערט, כ'מיין דו האסט נאך באמת גארנישט געהערט. גלייב מיר פנחס, כ'האב ארויסגעקאט, ווייסטו וואס, כ'האב דא אין די audience יונגעלייט וואס ארבעטן מיט די בחור, און זענען קענען דעם בחור. ווער קען די וואסער וואס כ'האב געקאט? זארי יונגרייז? קום ארויף. קום ארויף. וואס? קען נישט הערן וואס דו זאגסט דא. אז וואס? וואס זאגסטו? You know what? בערי גלויבער. קום ארויף. איך נעם, פון דיך נעם איך נישט קיין ניין. קום, let's go. Wow. קום ארויף. ווייל ער זאגט דאך ס'איז א novel story. So, קום ארויף. ניין, פשוט ווייל דו געסט דריי מאל וואס איינער האט חתונה געהאט. און ער גייט א נייע identity, א נייע שאלה נאמען, נישט נייע פארוואס זי האט חתונה חדר. געהאט דריי מאל, שאלה פארוואס די ערשטע מאל האט חתונה געהאט. בערי, דו קענסט די בחור? וועלכע? וועם? איך קען אים זייער גוט, אוודאי. זייער גוטע חברים מיט אים. so וואס קענסטו פארציילן פאר די דאס איז א audience? עכטע story? למעשה הונדערט פראצענט אמת. דריי דער מאל בחור האט מיך עס געמופט. פארציילט. איך כאפ נישט וואס דו פרעגסט איך גיי אריין צו אונזער לבלי ילד, גיי יעדע קינד. די reason פאר, איך גיי דיך איבערהאקן, די reason פארוואס איך פרעג עס איז because ס' sound, ס' sound ווי ס'איז שטותים, ווייסט כ'מיין איי קוקט אן וואס, ענק ווילן raise ן געלט פאר די organization גייען ענק אויפמאכן מעשות, מ'דארף עס מאכן מער juicy, מ'דארף עס מאכן גוט. וועגן דעם, וועגן דעם זאג איך אז ס' sound מענטשן גייען האבן די que, איך פרעג עס נישט וועגן מיך, איך פרעג עס וועגן די audience, מענטשן וואס גייען קומען זאגן, לבלי ילד, ס' sound זייער גוט און זייער שיין. so דו זאגסט דו קענסט. ער האט געזאגט ער זאל פארציילן א personal story, מ'קען דאך נישט share ן אן די mic. ער געלערנט אין מאנסי, און ער פלעגט מיך אסאך מאל רופן ביינאכט, ער וויל ארויסגיין, פלעגט אסאך מאל גיין עסן, פלעגט מיר אסאך מאל פארברענגען, און שושן פורים באקום איך א call פון אים אז בערי ביסט available היינט, קום לאמיר גיין פארברענגען, איך האב מיך אביסל געוואונדערט, ער וואוינט נישט אין מאנסי און ער געלערנט נאר דארט, און שושן פורים איז נישט געווענליך דא קיין ישיבה, but so איך האב אים געזאגט אז איך בין פונקט נישט געווען available יענע נאכט, איך האב אים געזאגט איך האב געהאט א דזשאב אין וויליאמסבורג, איך האב געשפילט ביי א חתונה אין קיסר אייזל, איך האב געזאגט אז היינט גייט ער נישט ארבעטן, האב איך אים געזאגט אז היינט גייט לכאורה גייט ער נישט ארבעטן, but אפשר א אנדערע טאג. זאגט ער ווייסטו וואס בערי, דו גייסט דו פארסט איך קום מיט, זאג איך אים געזונטערהייט אדרבה קום מיט מיט מיר, קענסט מיטקומען מיט מיך but איך גיי מסתם צוריק קומען דרייע פירע פון די חתונה, איך מיין איך ווייס נישט דו ווילסט אהיים קומען פרי, זאגט ער ס'איז גוט מסודר איך איך קום מיט דיר ס'איז מסודר. אויפן וועג פרעג איך אים זאל איך אפשר זען אויב ס'דא א וועג פאר דיר צוריק צו ווי ער וואוינט, זאגט ער ניין ס'איז גוט ס'איז מסודר, איך האב מיך מורא'דיג געוואונדערט וואס קודם כל פארוואס איז ער אין מאנסי, זאגט ער מיר אז זייט תענית אסתר איז ער שוין נישט אינדערהיים. פשוט די מאמע האט אים ארויסגעווארפן פון דערהיים זי לאזט אים נישט צוריקקומען. so פורים האט ער נאך האט ער נאך survive ט, איז געגאנגען מיט די מלבן מיט די גרופע יעצט איז שושן פורים ער האט נישט וואו צו גיין. קום לאמיר גיין. איך בין געווען איך בין געווען עכט אין שאק, איך קען דער בחור א געשמאקע בחור, איך וואלט געזאגט מסתם פון די most popular בחורים אין זיין ישיבה, אלע קיפקעס דרייט זיך ארום אים. plain זיצט ביי מיר אין קאר, ער זאגט plain איך האב נישט וואו צו גיין, איך קום מיט דיר, איך איך מוז צוריקקומען מיט דיר דריי פיר, עס איז נישט קיין חילוק, איך האב נישט וואו צו גיין anyways. כ'האב גלייך דעמאלטס גערופן גערשי מענדל זאגן אז דא וואלגערט זיך א בחור אויפן גאס, but דאס איז א עכטע מעשה און איך קען די בחור און איך האב עס אליינס מיטגעמאכט און איך בין אליינס געווען shocked אז אזא געשמאקע בחור האט stories און pain וואס ער גייט אריבער וואס קיינער וואלט קיינמאל זיך נישט געקענט פארשטעלן. Wow. כ'האב מיך דעמאלטס אויסגעלערנט איין זאך אז מ'קען אסאך מאל זען א מענטש און וויפיל מען מיינט אז מען ווייסט, גייען די, ס'איז דא אסאך מאל מענטשן וואס גייען גייען אריבער אזעלכע געפערליכע מעשות וואס מען קען זיך, די האר פון קאפ קען זיך אויפשטעלן, און איך אליינס וואס איך האב מיך איינגערעדט אז איך קען די בחור, און איך פארשטיי צו אים, בין איך געווען באמת אין שאק צו זען אז אזא בחור וויפיל וואס סתם ארויסגעווארפן גרינע דינסטאג ער האט נישט וואו צו גיין, מען רעדט פון א עכט א געשמאקע בחור, אסאך מאל מענטשן דרייען זיך ארום אויפן גאס, מען האט נישט קיין אהנונג וואס זיי גייען אריבער. Thank you so much. Wow, כ'האב באמת נישט expected אז אזא מעשה זאל זיין אמת, און כ'בין happy אז דו האסט דא געהאט evidence און א עדות צו זאגן. פיני איך גיי דיר געבן יעצט שוין מיין session. כ'וויל דיר זאגן איין זאך, סתם צו רעדן יעצט פון בערי, איך ווייס ער וועט נישט לאזן, כ'האב אים ארויפגעצווינגען דא, וויל איך זאגן איין זאך, ס'איז געווען זיין ערשטע חתונה וואס ער האט געשפילט, געגאנגען זיי שפילן פון מאנסי קיין וויליאמסבורג אין קיסר רייזען מיט קלמי שווארץ, די ערשטע חתונה איז אנגעצויגן, איך דארף דיר נישט זאגן, און ער call ט מיך אן, איך פאק מיך דא אויס, איך בין יעצט אנגעקומען פון די קאר, דער בחור זאגט מיר זיין מאמע האט אים אויסגעשפארט, ער איז שוין דריי טעג אויסגעשפארט, גאנץ פורים, ער האט נישט וואו צו גיין, so איך זאג אים okay איך קען אים פון עס, ער call ט מיך אן ביי די break, איך פרעג אים בערי וויאזוי גייט עס די דאס, ער האט ווי צו זיין, ער האט זיך נאר געזארגט אז די בחור זאל זיין מסודר. פלאץ, wow! כ'האב געהערט אז ס'דא א פראגרעם, כ'וויל עס מאכן שנעל ווייל די פראגרעם יאגט זיך אביסל, איך וויל רעדן וועגן א קליינע זאך וואס איז מענטשן וואס פארלאזן זיך אויף די organization אז מ'גייט זיך גט'ן, און מ'טראכט יא מ'וועט שיקן צו לבלי ילד, no problem, זאלן זיי care נעמען, זאל זיין זייער headache. וואס טוט לבלי ילד צו אזעלכע מענטשן און וועלכע זאכן קענען ענק ארויסהעלפן? so קודם כ'האב מורא'דיג ליב די question, כ'קען יעצט זאגן, עס גייט דאך ארויסגיין live, אויב א מענטש גט זיך. ווייל ס'איז דא לב לילד, טוטס אים אן צוויי הערנער אויפן קאפ. איך האב נישט מער וואס צו זאגן. אבער אין די נושא פון גיטין, ס'איז דא ליידער צופיל גיטין היינט, ס'מאכט נישט קיין טראפ sense, און אז ווער קען נאך זאגן אזוי ווי אונז, אזוי ווי איך, אזוי ווי אים, אזוי ווי די מענטשן דא, יעדע, איך קען זאגן איבער פופציג פערסענט פון די גיטין האבן טויט חרטה נאכן זיך גט'ן. אדער איז עס גלייך נאכן גט'ן, אדער איז עס נאכן חתונה האבן נאכאמאל, אדער איז עס נאכן גט'ן די צווייטע מאל, אבער איך קען זאגן קלאר, איבער פופציג פערסענט פון מענטשן וואס גט'ן זיך, און די פראבלעם איז, די therapist, איך גיי נישט רעדן חס ושלום, די therapist טוען א מורא'דיגע דזשאב, אבער די איך האב פראבלעם גערעדט איז. מיט, אויפן פאדקעסט האב איך גערעדט מיט איינעם, ער זאגט מיך אז מענטשן מיינען אז מען גט זיך פאר גארנישט, יעדע גט behind closed doors האט א עכטע reason פארוואס ס'איז געווען, און ס'האט געדארפט געשען, מענטשן ווייסן נישט די אמת, but ער זאגט, א מענטש וואס נעמט care פון גיטין, ער זאגט ninety percent פון גיטין האבן געדארפט געשען, נאר די עולם מיינט, רעדט זיך איין מ'ווייסט די details און וועגן דעם קומט מען כ'ווייס אריין נישט ווער זאגן דער חכם איז, איך disagree one hundred percent מיט אים. לאמיר דיר זאגן איין זאך, אויב איך מעג צולייגן. די therapist ווען ער זעהט די situation פון דאס, און לאמיר זאגן ס'איז באמת terrible, ער שטייט ביי א מצב וואס מען רעדט, ער קומט אהיים ער ברענגט נישט קיין פרנסה, ער מאכט א panic, ס'ווערט anxious די שטוב ווען ער walk ט אריין, און מען זאגט once ער גייט stop ן אריינקומען, זי ברענגט עכט גארנישט צו, stop ן אריינצוקומען, גייט צוריק קומען רואיגקייט, און זי זעהט די גאנצע הויז יעדער איז שטיין, איך געב עס נאך all the way, יא, און ער קומט אריין ס'ווערט panic, די קינדער לויפן זיך ביי, מ'ציטערט ער קען explode ן, אדער זי, די זעלבע זאך. זי ווייסט נישט אז דו מיינסט גייסט אויסשפארן די מאן, הערשט רואיגקייט, ס'קומט צוריק מנוחה, finally, האסט פיר קינדער, גייסט באקומען פיר monkeys ביי דיר אינדערהיים, sorry פאר מיין language, שנייד עס ארויס נאכדעם, גייסט באקומען פיר צעווילדעוועטע קינדער וואס גייען דיך קיינמאל נישט מוחל זיין פאר זיי פארשעמען אויף די גאנצע גאס אז מיין טאטע איז נישט אהיים געקומען, די די קינד איז יעצט זיבן יאר אלט ער panic ט ווען די טאטע קומט אהיים, וועט ער 12 יאר זיך וואלגערן און זיך דרייען אין שול נישט האבן וואו צו גיין גייט ער שרייען מאמי פארוואס האסטו דיך גע'גט? כ'האב געוואלט צוריק ברענגען רואיגקייט אין שטוב, רואיגקייט האסטו געוואלט צוריק ברענגען, טו מיר נישט קיין טובות, און זיי האבן פיינט דער וואס האט געמאכט די באשלוס ארויסצוגיין, דו מיינסט דו טוסט א טובה פאר די קינד, די קינד קומט אהיים פון חדר דו זעסט די panic, דו ווייסט נישט וואס געשעט נאכדעם ווען דו מיינסט דו טוסט די אקט, און די פינף קינדער האסט דיך נישט דורכגערעדט פארדעם, די פינף קינדער האבן אויך אן opinion, און זיי ווילן קענען אהיים גיין און זאגן אונז האמער א כ'האב א הויז, ער וויל קענען walk ן אין שול זאגן ער האט א טאטע, ער וויל קענען גיין אין א חתונה און נישט זיצן די אנדערע זייט מחיצה ווי א יוון יעדע קינד טאנצט מיט זיין טאטע, ער וויל זיין שמחת תורה אין שול מיט א טאטע, מיט די אלע זאכן וואס דו כאפסט נישט by default וואס דו האסט פון די anxious פאר מענטש. דיך מיט דיין therapist זאגסטו דו דארפסט עס טאקע טון ווייל דו דארפסט עס טון, but געדענק נעמען אויך נישט אין פון די צווייטע consideration. זייט. די point איז אז דער therapist ער זעט די pain פון די פרוי צו פון די מאן, ער זעט מורא'דיג short term די pain וואס די פרוי און די מאן האט יעצט, ער זעט נישט אז די פרוי און די מאן גייען האבן מיליאן מאל מער שוועריקייטן נאכדעם וואס זיי גט'ן זיך, financially, ס'דא באמת מענטשן וואס רעדן זיך איין אז ס'דא organizations וואס העלפן גרושות צו גרושים, ס'נישט דא אזא זאך, איך קען דיר זאגן, ס'נישט דא, יעדע מענטש וואס פלאנט זיך צו גט'ן זאל וויסן קלאר, פאר אלמנות איז דא organizations, פאר גרושות איז נישט דא קיין organization, ס'איז דא איין קליינע organization פאר 3000 גרושות, נישט מעגליך זאלן אפילו קענען געבן מער ווי א quarter א גרושה פער יאר. און נאכדעם איז די point איז, איך איך האב לעצטנס געלערנט א גמרא אין עירובין, איך ווייס נישט פארוואס קיינער זעט עס נישט, איינע פון די תירוצים פון די גמרא פארוואס איינער זאל זיך נישט קענען גט'ן שטייט דארט, דהוו ליה בנים, זיי האבן געהאט קינדער, איינמאל מען האט קינדער קען מען זיך מער נישט גט'ן, אזוי איז א בפירוש'ע גמרא אין עירובין, איך געדענק נישט אויף וועלכע דף, מען קען אפשר ממציא זיין אויף די אויף די דאס וואו ס'שטייט. איינע פון די תירוצים פארוואס מען קען זיך נישט גט'ן דהוו ליה בנים, ווען א מענטש האט קינדער ער גייט אריין, מען האט נאכאמאל חתונה, אלעס איז די דמיון אז מען גייט חתונה האבן, מען גייט פלוצלינג געבן א געדרוקן control Z, אלע קינדער ביז יעצט ווערן אויס, און נאכדעם גייט מען, מען גייט יעצט אנפאנגען א פרישע לעבן, מען גייט אויפשטעלן פרישע זאכן, ס'ארבעט נישט אזוי, דו האסט א, ער קומט, זי קומט מיט זיינע זאכן, דער קומט מיט קינדער, זי קומט מיט קינדער, ס'ווערט אזוי קאמפליצירט, כ'קען זאגן יעדע second marriage האט א הונדערט מאל סאך מער שוועריקייטן פון די first marriage, יעדע second marriage, אסאך מאל איז נישט די couple אליינס, אסאך מאל איז די קינדער, אבער ס'איז באמת א זאך וואס מענטשן דארפן זיך אויפוועקן פון שלאף, און אנשטאטסן ארויסגיין פון א שווערע לעבן אריינגיין צו א disaster לעבן, קיינער וויל דאס נישט טון, נאר מ'ווייסט נישט, מ'כאפט נישט, און דאס איז א מורא'דיגע זאך וואס איך קען באשטיין ס'זאל ארויסגיין. וואס טוען ענק פאר דעם? ס'מיינט יעצט רעדן אונז און אונז דאס האב קלערן איך יעצט געוואלט אויף. זאגן, וואס ר' פנחס ראזענבערג טוט וואס קיין איינער ווייסט נישט. ווען איינער שרייבט איין די קינדער ווען זיי זענען נאך separated, און זי זאגט אז זי האט זיך גע separate, זאג איך געווענטליך, okay, איינער גייט דיך צוריק call ן, איך זאג פאר ר' פנחס דא האבן מיר דאס. איך קען זאגן איין זאך, ר' פנחס געבט א lecture פאר די פרוי, אדער פאר די טאטע, דו גייסט יעצט טון עפעס, און איך קען דיר זאגן ס'דא גאנצעטע משפחות וואס וואוינען היינט צוזאמען מיט די קינדער א דאנק ר' פנחס ראזענבערג. ר' פנחס ראזענבערג נעמט דעם דעם אינגערמאן צו די פרוי, דו ביסט ready אז דיינע קינדער זאלן דיר שפייען אין פנים, דו גייסט קענען זען, דו האסט יעצט א פראבלעם, I agree, scene number one ענדיגט זיך, ס'עפנט זיך אויף scene number two, ס'איז די זעלבע שרעקעדיגע סצענע, און אסאך מאל סאך שרעקעדיגער. איך זאג אייביג איין line, איך מיין איך וועל מיט דעם ענדיגן די נושא. ווען יעצט איז די זמן, אונז האבן יעצט געלערנט בראשית, ס'איז דא אדם און חווה, אין די גאנצע globe איז דא איין couple, אדם הראשון און חווה. דעמאלטס וואלסטו, פרוי אדער מאן, אוועקגעלאפן פון די עקס, דו וואלסט געוואוינט אין אפריקע און זי וואלט געוואוינט אין South America, אדער דעמאלטס וואלט עטס יא גרייט געווען צו וואוינען צוזאמען? אויב ביסטו גרייט צו וואוינען צוזאמען, גייט זיין דיין בעסטע choice צוריקצוגיין און עס מאכן ארבעטן, אביסל ווי מ'זאגט זיין מעביר המדות, איך ווייס איך רעד יעצט ס'איז זייער גרינג צו רעדן, ס'איז אויף יענעמ'ס חשבון, אבער איך ווייס אביסל די אנדערע זייט ווי שווער ס'איז, און במילא כ'האף אז ס'גייען זיין אידן דא וואס גייען אויך מיך נאכטון און און איך וויל אפשטעלן צולייגן די א זאך. point אז דו האסט א אייגענע history און דו רעדסט נישט סתם ווייל דו ווילסט רעדן ווייל דו זעסט וואס דו האלטסט מיט, נאר דו ביסט דורכגעגאנגען. Absolutely. כ'וויל זאגן נאך א זאך. זעמיר short אין צייט. יא okay, גיי ווייטער. Okay, נו זאג שנעל. ניין ניין ניין. ניין? איך וויל just אריינגיין. איך וויל יא. איך וויל נאר אריינגיין אין די לעצטע נושא, די לעצטע נושא. By the way, דו האסט מיך געזאגט אז ווען אונז גייען האבן א פאדקעסט גייסטו מיך געבן 6 שעה. דו גייסט האבן צייט אונז צו גיין discuss ן, איך גיי דיך געבן אלעס וואס מען דארף. כ'האב נישט געוואוסט אז נחום גייט מיך שיקן צעטלעך. 40 מינוט, דאס איז גארנישט, דאס איז גארנישט. לאמיר דיר זאגן איין זאך, איך וויל דיר זאגן, א אינגערמאן קומט צו צו מיך אין Evergreen, ערב שבת, ער זאגט זאג מיך שכוח. איך קוק אים אן אזוי ווי, אה ביסט א volunteer אין לב לילד? איך האב עס כסדר און איך פרוב מיך אנטשולדיגן, איך קען שוין נישט היינט אלע volunteers, און איך ווייס נישט, און מענטשן קומען צו זיי expect ן איך זאל זיי קענען, און ליידער קען איך נישט היינט אלע, און איך זאג זאג מיר שכוח, זאג איך, איך טראכט אה, ביסט א donor, וואס? זאגט ער מיר, דו זעסט די יונגל וואס איך כאפ יעצט אן? דאס וואלסטו געדארפט care נעמען. Wow. כ'האב געזען פאריאר די פעלדמאן און לאנגזאם שפיל, כ'האב געזען די אריינגעזומט וואס די קינד גייט דורך, זיי האבן שוין געהאט א date פאר א גט, כ'האב מחליט געווען מיינע קינדער גייען דאס נישט דורכגיין, איך גיי טון וואס איך קען. Wow. So זאגט מיך, זאג מיך שכוח פארן האלטן די יונגל, ווייל עכט איז ער שוין געווען געליסטעט אז דו זאלסט עס טראגן. ער געקענט זיין 12 שורות שפעטער. יא. Wow. וואס מיינט צו זאגן, ווען דער עולם קוקט אויף די איין scene צווישן מאן און ווייב, אסאך מאל פילט מען מען דארף זיך גט'ן. דו קוקסט אריין דיינע קינדער אין אויגן, קוק אריין דיינע קליינע קינדער אין די אויגן, און פרעג דו דיך צו דו מעגסט דיך גט'ן. Wow. ער זאגט דא די מראה מקום איז, עירובין דף מ"א עמוד ב', יעצט האבן די אידן תלמידי חכמים. So ס'איז אריינגעקומען live comments. By the way אויב ענק watch ן די episode אויף any פלאץ, comment, like, subscribe. און donates. און donates, exactly. כ'וויל אריינגיין אין די לעצטע זאך איז, איך האלט לב לילד, זעענדיג פון די נאנט וואס ענק טוען, איך האב געטרייט צו טראכטן אין מיין קאפ, any אנדערע organization ביי כלל ישראל וואס האט אזא גרויסע operation, amount of volunteers, members, associates, anyone די organization, איך האב געטרייט צו קוקן אויף די גרעסטע organizations, איך האב א insight, איך ווייס וואס טוט זיך אביסל אין די היינטיגע market מיט organizations, איך ווייס נישט צו ס'דא אזא active organization אזוי ווי לב לילד. איך האלט ס'איז איינע פון די most underrated organizations, ס'איז שטיל, קיינער רעדט נישט, און קומען נישט ארויף אויף קיין פאדקעסט, און האבן נישט גארנישט פארציילט פאר קיינעם, און איך פיל פאר א פליכט. קודם קענט agree more. אז because איך בין אזוי invested און איך ווייס אזוי סאך וואס טוט זיך, כ'מיין איך ווייס נישט גארנישט based אויף וואס כ'האב היינט געהערט און כ'האב מיך עכט געשאקט, כ'וויל אביסל אריינגיין די עולם זאל פארשטיין וואס די organization איז און וויפיל ענק האבן אויפן shoulders אויף א טאג טעגליכע schedule צו מאכן זיכער אז די organization run ט און באקומט וואס מ'דארף. וויפיל volunteers איז דא, ווי גרויס זענען די budgets, וועלכע programs האבן ענק אלץ, און וואס באשטייט און וואס ליגט אונטער די נאמען לב לילד. So, פרעגסט זייער אסאך קשיות, לאמיר גיין ראשון ראשון. לב לילד האט היינט פיר גרויסע אפטיילונגען. ס'דא יונגלעך, מיידלעך, בחורים און high school. אין די פיר אפטיילונגען דא יעדער איינער האט זיך זיינע זאכן, לאמיר גיין אביסל צו יונגלעך, האבן אונז programs אין יעדע שטאט suppers, ווען א קינד האט א שווערע טאג אין חדר, די עלטערן האבן זיך געגט נישט לאנג צוריק אדער אפילו יא לאנג צוריק. ער איז ער פילט זיך אנדערש ווי יעדעם איינעם. דער רבי האט דער רבי, היינט ברוך השם איז שוין אסאך ווייניגער, אבער איך געדענק נאך, איך בין אויפגעוואקסן אלס קינד פון מיינע עלטערן האבן זיך גע'גט, איך געדענק אין כיתה ט' האב איך געהאט א גוטע רבי, ברוך השם איך האב נישט קיין שום hate אויף קיינעם, אפילו אויף דער רבי אויך נישט, אבער איך געדענק קלאר ס'איז געווען אמאל אזוי אביסל א פרייליך אין קלאס, און אינמיטן איז געקומען צו פליען א קלינגעדיגע פראסק אין כיתה ט', איך בין געווען א וואוילע יונגל, און כ'האב דעמאלטס געפילט, און כ'קען איך פיל נאך אלץ, ס'איז געקומען נאר פשוט ווייל ס'איז נישט געווען קיין דורש את דמי. ס'איז נישט געווען קיין טאטע וואס זאל, סאו ווען די קינד קומט דארטן צו די פראגראם, און די volunteer ברענגט אים אריבער, און ער קען עסן, און ער האט די support, ער האט די געטרייע program directors וואס נעמען care פון אים, זיי מאכן זיכער אז ער איז מצליח אין חדר, זיי הערן אויס וויאזוי זיין טאג איז געווען אין חדר, וכו' וכדומה. און נאכדעם האבן מיר די מוצאי שבת לערנען פראגראם וואס זייער אסאך פון די אינגעלייט דא טוען. וואס די לב לילד נאמען איז געגרינדעט לב געווארן לתורה אויף. הייסט עס. דאס איז א זייער א מורא'דיגע פראגראם, מען ווערט דארט געוואויר ווען קינדער קענען נישט קיין עברי. מען ווערט דארט געוואויר אז קינדער נישט מצליח אין חדר. די חברותות געבן זיך אפ, די חברותא לערנט מיט די קינד פאר א האלבע יאר, א יאר, צוויי יאר, דריי יאר, ער קען אים, ער ווייסט וואס טוט זיך. ס'איז דא א זאך למשל א crisis hotline. ווי א בחור קען אריין call ן ווען די מצב איז אנגעצויגן. די crisis hotline האט געראטעוועט דורך דא יונגעלייט וואס הייבן אויף phone calls אינמיטן די נאכט. כ'געדענק ווען מ'האט געמאכט די crisis hotline געווען נאך א שבת וואס בחורים האבן פארציילט stories, מ'האט מיך געצווינגען צו גיין אין court, מ'האט מיך געצווינגען דאס, כ'האב געמוזט עדות זאגן קעגן מיין טאטע, כ'האב נישט געהאט צו וועם צו רעדן. האט מען געמאכט דעמאלטס א number, מ'געט עס נאר ארויס פאר די וואס דארפן עס וויסן, אז דו קענסט רופן ווען דו פילסט גע corner ט. די ערשטע phone call איז געוועזן מאנטאג נאך די שבת, מ'האט געעפנט זונטאג, מאנטאג נאך די שבת האט א בחור אריינגערופן, ר' פנחס האט אויפגעהויבן, אז הצלה איז יעצט דא, זיי ווילן מיך אריינטראגן אין שפיטאל אין בעלוויו. פרעגט ער וואס גייט פאר? איך ווייס הצלה איז דא. בקיצור, ר' פנחס נעמט איבער די phone, ער פרעגט דעם member, ער זאגט לאמיך רעדן צום member, ער געבט איבער די phone, member זאגט דער בחור האט גע snap ט מען דארף אים אריינטראגן אין שפיטאל, דער בחור איז שוין געקומען פון א שבת, האט נישט געוואוסט פונקטליך ווער ס' snap ט דא, ר' פנחס האט געפרעגט דעם הצלה member, פרעג דעם בחור, פרעג די מאמע ווען די קינד האט לעצט געגעסן. זאגט מען פרעגט דעם missus ווען האט אייער זון לעצט געגעסן? ער deserve ט נישט קיין עסן, ער קומט נישט דא נישט קיין dormitory, איך וואש נישט זיינע וועש, ער זאל נישט אהיים קומען. ס'האט זיך אויסגעשטעלט פון שבת האט זי נאכנישט געגעבן קיין עסן פאר דעם בחור, ס'איז געווען מאנטאג נאכמיטאג, און דער בחור האט געזאגט אדער געסטו מיר עסן, אדער האט ער זיך גענומען ווארפן זאכן, גענומען נעמען עקל, געב מיר עסן. און דער בחור האט געדארפט אריינגיין אין בעלוויו אנשטאט די מאמע. און די מאמע געגאנגען גע call ט הצלה אז די זון האט גע snap ט, און ווען מ'הייבט נישט אויף יענע סעקונדע די phone call, וואלט די בחור געזיצן אין בעלוויו שפיטאל, די מאמע אליין האט עדות געזאגט אז די קינד האט גע snap ט, און איך קען נאך זאגן צענדליגע אזעלכע מעשות וואס מען שטייט, ס'איז פיקוח נפש ממש, איך קען זאגן אזוי, אונז האמיר געהאט דא א fund וואס אונז האמיר אוועק געלייגט פאר צייטן וואס ס'איז דא crisis, אונז האמיר היינט דאס, ס'איז אסאך מאל ס'האט נישט קיין action יעצט פאר קיין פאר קיין ער רעדט raise פון ן א fund money. וואס איז ליידיג. יא. ס'איז א fund אבער ס'איז ליידיג, מ'פילט עס אן ווען בשעת סאו האמיר געהאט א די יונגל. emergency קומט אריין. סאו האמיר א יונגל וואס איז געזיצן איין טאג אריין call ט א פאליס איז איך ענדיג די מעשה און ס'איז פערטיג יא איך פאלג וואס נחום הייסט ער שטייט אונטער די גאנצע success פון היינט נאכט. צוזאמען מיט צוזאמען מיט זיין חשוב'ע שותף שלמה זלמן שפיצער פון אמני. איך וויל ענדיגן מיט איך וויל ענדיגן מיט די story די מעשה איך האב עס אנגעהויבן ס'ליגט דא ווי האט ר' מאיר געזאגט אז נישט איך קען גיין צום דאקטער מארגן אז איך האב א דרשה. דער יונגל call ט אן אז ער שטייט פאליס אין front פון זיין הויז, א 11 יעריג קינד, ער שטייט און ער מאכט קולות, איך בין נישט דארט געוועזן, איך בין געווען דעמאלטס אין קעמפ, ס'איז געווען די ערשטע טאג פון קעמפ, איך בין געגאנגען לייגן זיכער מאכן די קינדער זענען אין קעמפ, און ער קומט ער call ט אריין און ער שרייט העלף מיך, ראטעוו מיך, און ער האט געשריגן אומבאנומענע קולות. וואו? אויף די crisis hotline? ניין, ער האט גע call ט דירעקט, איך געדענק דעמאלטס איך האב נישט געקענט גיין, כ'האב אריבערגעשיקט ר' מרדכי פינקאס דער program director פון מאנסי. ר' מרדכי איז אראפגעגאנגען, by the way, אז מען קלאטשט יא, ר' מרדכי קום דו אליין ארויף פארצייל עס. און מיט דעם גייט מען ענדיגן. ר' מרדכי? ווי איז ער? קום אהער. Wow. מרדכי. דו ביסט אראפגעגאנגען דעמאלטס צו די יונגל? געדענקסט פון וועלכע מעשה איך רעד? אבער שוין אראפגעגאנגען אסאך מאל. ס'איז געווען אנפאנג זומער, יא? יא, יענע אנפאנג זומער, יא. רעד אריין אין די mic, directly אין די mic. ס'איז געווען דעמאלטס די די ערשטע טאג פון קעמפ, איך האלט, איך בין נאך א ראש מדריכים אין די קעמפ אין מאנסי, איך האב געהאלטן נאך די גאנצע טאג צו אנגרייטן פאר מארגן צו פאר אלעס, באקום איך א phone call פון גערשי מענדל אז איך בין דא אין די mountains און געגאנגען פלאצירן די קינדער אין קעמפ, און. יענע יענע יונגעל האט גערופן אז ס'איז דא, כ'מיין ס'איז געווען ארדער אוו פראטעקשאן, ס'איז געווען ביי אים אינדערהיים, און איך זאל גיין קעיר נעמען. שוין, איך האב אלעס אפגעלאזט, און כ'האב געגעבן א פאר צו צום עדרעס, כ'האב שוין גלייך געזען א גאנצע קאמאושען לעבן זיין הויז, און ס'איז ממש געווען, איך האב גלייך ארויסגעגאנגען פון קאר, איך האב געזען די יונגעל שטייט דארטן, ער האט געהאט זיינע צוויי ברודערס אנגעהאלטן לעבן אים, ער איז געווען אינגאנצן בלאס, איך האב געקענט די יונגעל, די יונגעל איז אייביג געשמייכלט געשמאק, דארטן איז ער געשטאנען בלאס, ווייסט דארט איז געווען סי פי עס מיט די גאנצע זאך, איך בין גלייך צוגעגאנגען דארטן, איך וועל נישט מאריך זיין די גאנצע דין ודברים, איך האב די ערשטע זאך אריינגענומען אין מיין קאר, איך האב ארלעדיגט מיט די באאמטע, איך האב אים אריינגעלייגט אין מיין קאר און צוגעפארן צו לב לילד אפיס, איך געדענק נאך ביז היינט, אויפן וועג ווייס איך האב אים געטרייט צו בארואיגן, ער פרעגט מיר, מרדכי, ווי קען איך אנטלויפן? טייערע אידן, לאמיר זאגן איין זאך, ס'איז נישט קיין סוד, איך האב אכט יאר געווארט אויף קינדער, ס'איז געווען זייער זייער שווער, אבער ווען איך ווען איך קום צו לב לילד צוויי מאל א וואך, דריי מאל א וואך, איך האב געזען וויאזוי קינדער ניין יאר, צען יאר, אפילו יונגער, דארפן דיעלן אליין. איך בין געווען א עדאלט, איך האב געהאט משפחה, איך האב געהאט חברים וואס האבן מיך סופארטעד. די קינדער זענען קינדער, זיי האבן קיינעם נישט אויף די וועלט, זיי האבן נישט וואו אהיימצוגיין, זיי האבן נישט די סופארט. מיין פעין איז צוגאנגען פאר זייער פעין.